Sevgiyle nefret arasında ne kadar ince bir çizgi var değil mi? Ha? Birazdan ölümle buluşacağız Ali Kaptan! Ölümle buluşacağız! Ne oldu, korktun mu? Yanmaktan mı korktun ha? Wir deichen den Marschwestal Bayer, de Dashiben! Deristey, Aleş. Sen karın için ocağını terk et. 10 yıl sonra geri dön. Karın seni yataktan etsin. Ağzını bozma Ali. Bak kavanoz dipti dünya. Allah rahatlık versin. Çok şükür. Günaydın babam. Günaydın Ali. Uykuyu mu kaçtı? Yok be baba. Aynı, hala erken kalkıyorum. Erken kalkmak iyidir. Buraya! Manyak mısın sen? Allah Allah! Ya karga yemeden millet yatıyor be! Kes! Deli oluyor işte. Aynı tas aynı aman babam. Burada hiçbir şey değişmiyor. Değişmez. Deliler değişmez. Değişmek akıl ister. Değişmek dedimse yani. Sakın ha çıkma. Sünnetçi süreni de olsa biraz bekler, sonra da gider. Sonra? Sonra misafirler de biraz bekler. Onlar da gider. Dedem kızmaz mı? Senin pipin senin kararın oğlum. Pipi yağlık söker mi? Yok. Sen bana bak. Yamuk iş ya. Kolaysa gelsin düzeltsin ha. Fırat, ben kaçayım gibi en iyisi. Kaç vallahi Memocan, durduğun kabahat. Benim şimdiki aklım olsa oho çoktan kaçmıştı. Alo baba. Çocuk kaçıyor şimdi. Duvarın oraya çıkacak, duvarın. Emin misin? Eminim baba. Sünnetten korktu galiba, kaçıyor. Wir deichen den Marschwestal Bayer, de Dashiben! Deristey, Aleş. Wir deichen den Marschwestal Bayer, de Dashiben! Deristey!
No,